Komm. Ech sinn den Olivier. An ech sinn de Markus. Ech sinn d'Nora. Mir sinn aus der Spillschoul. Ech kann gutt Englesch, ech kommen aus Kanada an New Zealand. Da muss ech, da muss ech ëmmer déi Reihen, Nora muss als éischt eng Fro stellen. Wéi heescht d'Mamm op Op Englesch? Jo, op Englesch. Mummy. Wéi sees de der Mamm, ech wëll molen? I want to draw. Wéi seet ee Bus op Englesch? Bus? E Bus, wou mat mir an d'Schoul fält. Du, du, ich bin dein Chauffeur. Bus. Wéi heescht Ech wëll an d'Stad? Ech kann dat guer net. Nora. Wéi heescht en Auto op Englesch? Fiona a meng Papp heescht Ken. Marc, wéi heescht Ech wëll Télé kucken? And watch TV. Wéi heesche Mënschen op Englesch? Man. Ech sinn net méi däi Frënd. I'm not your friend anymore. Wéi heescht Baby op Englesch? Baby. Wéi heescht Wuert op Ech wëll Computer spillen? I wanna play computer. Wéi heescht eng Këscht op Englesch? Béischt. Nee. Gëscht. Box. Wéi heescht Schaf op Englesch? Schaf. Schaf? Schnéi. Wat? Schnéi. Snow. Hä? An du, wéi heescht de Stecker op Englesch? E Steck? Stecker. Eng Steckdous. Jo. Wou de Kabel dran ass. Pieces. Ech wëll mech undoen. I want to put me on. Nora? Ech weess net. Nee, ech sinn nach net fäerdeg. Ich muss auf d'Toilette. I need to go to the toilet. Ok, fäerdeg gemaach, fäerdeg gemaach.